IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Nakastrek ti Tandem da Pinay tennis star Alex Eala ken tennis legend Venus Williams kalpasan ngay nabakda da Catherine Harrison ken Alexandra Osborne. Iti score 6-3, 6-4 iti quarterfinals iti Bad Homburg Open Doubles Tournament. Dominante ti panang rugi ti Eala Williams Tandem kalpasan iti abante a 4-0 iti umuna a set. Numan ang ipakita iti pinagpursige a kumamat ti kalaban dagitoy nagtalineda na tibker dagiti dua ngayon lipas ni Williams babayan iti may sa serve tapno selyuan ti panangabak dagitoy. Idi pa nagturong dahi ti quarterfinals masubok dagiti dua ang makasangot ti second seeded pair nga da Teresa Mihalikova ken Olivia Nichols. Usaren ni Eala nga dahi ti agdamay ti world number 30 iti WTA rankings ti doubles run iti torneo kas buwelo iti panagsagana na para iti Wimbledon ang malagip anasapa nag-exit iti singles event iti parehas metlaeng a tournament. Kabayatan na ti matagtawanen ukpat a puluket inem a veterana nga ni Williams ti seryoso a preparasyon iti Wimbledon doubles a manamnama a makadwa namanen ti kabsat na nga ni Serena Williams. Para iti IFM Sports dahil ni Idol Joey C. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.